UNICEF France et la Fondation Visio présentent la collection Calliope. Des livres pour tous les enfants, y compris aveugles ou malvoyants. Chut, écoute. La Maison Bleue de Phoebe Wall. Les éditions des éléphants. Léo et son papa vivaient dans une vieille maison bleue à côté d'un grand sapin. Dans le jardin fleuri qui entoure la maison, Léo fait du trampoline. Il a une dizaine d'années, de longs cheveux châtain clair et des joues bien rouges. Son père pousse une brouette remplie de terre près d'un beau potager. Il a de courts cheveux noirs bouclés, un collier de barbe, une moustache et des joues bien rouges. Une légère brise fait bouger la balançoire fabriquée avec un pneu et suspendue à une branche du grand sapin. Du linge sèche sur des fils. Des fleurs s'épanouissent un peu partout. De l'autre côté de la clôture en bois, près de la maison voisine, un panneau indique « Vendu ». Dans la maison bleue, la peinture s'écaillait, le toit était couvert de mousse. Il y avait des fuites, des craquements, et quand le vent soufflait, la maison entière tremblait. Mais ils étaient chez eux. Dans la salle de bain un peu vieillotte, Léo prend son bain, un petit bateau près de lui. Son père lit un livre assis sur les toilettes. Il est en pantalon, gros pull en laine et coiffé d'un bonnet. Le chat observe des gouttes d'eau qui s'infiltrent dans le plafond et qui tombent dans un seau. Les murs sont craquelés par endroits. Un vieux radiateur chauffe la pièce. Dehors, il pleut des cordes. Léo aimait la maison bleue en hiver, avec toutes ses cachettes et ses recoins douillets. Léo et son père sont tranquillement allongés dans une cabane construite avec des draps et des couvertures colorées. Quand la vieille chaudière flanchait, il mettait au four une tourte aux pommes pour réchauffer la cuisine. Léo a mis son pyjama, un pantalon bleu à pois blancs, un pull vert et des chaussettes roses. Il sautille de joie en voyant son père sortir le gâteau du four. Ouais. Puis il dansait. Et tous les deux se sentirent un peu moins en colère. Les longs cheveux de Léo volent dans les airs en rythme. Dehors, des gros flocons de neige tombent du ciel. Léo aimait la maison bleue en été, avec son jardin débordant de framboises et de tomates. Il jouait dehors jusqu'au coucher du soleil. Dans le potager, Léo joue avec un camion et une pelleteuse. Son père étend du linge. Un joli papillon blanc survole les choux, les salades et les haricots verts. Depuis quelque temps, toutes sortes de constructions fleurissaient dans le quartier. Autour de la Maison Bleue, de nouveaux immeubles sortaient de terre. Léo observait les pelleteuses et les camions de sa fenêtre. On aurait dit des jouets. Derrière la clôture, des ouvriers travaillent sur le chantier. La maison voisine a été démolie, laissant un grand trou dans le sol.
des débris s'entassent dans une benne à ordures. De l'autre côté de la rue, des ouvriers construisent un immeuble. Certains sont perchés sur un échafaudage, d'autres sur une échelle. Un soir, dans la maison, Léo en pyjama entr'ouvre discrètement la porte de sa chambre et observe son père, une tisane fumante à la main. Il entendit son père dire au téléphone « Je crains que nous ne soyons les prochains ». Mais Léo savait que son père se trompait. La Maison Bleue serait à eux pour toujours. Un jour, le papa de Léo vint le chercher à l'école. Mais au lieu de rentrer à la maison, ils achetèrent une glace et se dirigèrent vers la plage. Au loin, sur la mer, des voiliers voguent paisiblement. Sur la plage, une mouette regarde Léo et son père assis sous une cabane en tronc d'arbre. « J'ai reçu une lettre du propriétaire aujourd'hui, dit son papa. Il a vendu notre maison. Elle va être détruite. Je suis désolé, mon grand. Nous allons devoir déménager. » Léo était très en colère. Comment était-il possible que quelqu'un leur prenne leur maison? Il cria, donna des coups de pied et s'enferma dans sa chambre. Il ne pourrait pas détruire leur maison s'ils n'en ressortaient jamais. Léo fait la tête assis sur son lit, les genoux repliés contre sa poitrine, une couverture sur la tête. Près de lui, une grande peluche crocodile. Par terre, des Legos, un diplodocus, des livres. Sur les murs, des dessins colorés, un chapeau de cow-boy, un poster de caméléon, un masque de diablotin qui tire la langue. Le papa de Léo, embêté, attend devant la porte de la chambre avec le chat. Mais Léo commença à avoir faim et finit par descendre manger. « Moi aussi je suis en colère », lui dit son papa. Alors, après le dîner, ils dansèrent, tapèrent des pieds et firent éclater leur rage. Le papa branche sa guitare électrique à un ampli. La guitare criait tandis que Léo interprétait un solo de hurlement. Léo saute sur le canapé et hurle dans une brosse à cheveux comme si c'était un micro. Et tous les deux se sentirent un peu moins en colère. Bientôt, la Maison Bleue se remplit de cartons. Chaque jour, un nouvel objet familier était empaqueté. Léo, son chat dans les bras, regarde tristement son père qui range les livres dans les cartons. Sur le carton avec marqué « Chambre de Léo », on aperçoit le diplodocus, une souris en peluche, une épée en bois. Quand elle fut entièrement vide, la Maison Bleue était traversée de courants d'air et leur voix résonnait dans les pièces. Le vent s'engouffre par la fenêtre ouverte et fait bouger le vieux store. Le chat se dirige tristement vers sa caisse de transport. Les murs ont l'air si nus, dit Léo. Et si on les peignait, suggéra son papa. Et ils se mirent à peindre sur le grand mur du salon un oiseau, des papillons, des fleurs, une grenouille, un grand sapin. Et tous deux furent un peu moins tristes. Devant leur nouvelle maison toute blanche, entourée d'un petit jardin, Léo et son père déchargent les cartons de la voiture. La nouvelle maison aussi semblait vide. Ils ne s'y sentaient pas chez eux. « Je la déteste », dit Léo. « Je comprends », répondit son papa. Dans la chambre de Léo, au mur tout gris, il fait un gros câlin à son papa qui lui caresse tendrement les cheveux. Le chat sort de sa caisse et inspecte le parquet du bout de sa truffe. Un jour, Léo et son papa passèrent devant le trou où se dressait auparavant la Maison Bleue.
ils fermèrent les yeux et la revirent clairement. Ils entendirent son parquet grincer et le goutte-à-goutte du robinet qui fuyait. Quand ils rouvrirent les yeux, leur maison avait disparu. Cette nuit-là, tandis que Léo était allongé dans son lit à regarder les murs vides de sa nouvelle chambre, il eut une idée. « Et si on la peignait » dit Léo. « Bonne idée » répondit son père. Et ensemble, ils mélangèrent les couleurs jusqu'à obtenir le bleu parfait et se mirent à peindre sur le mur la maison bleue avec le grand sapin, les fleurs, le soleil. Et tous les deux se sentirent un peu plus chez eux. Petit à petit, les objets familiers refirent leur apparition dans la nouvelle maison. Après l'école, un jour, Léo et son papa préparèrent une tourte aux pommes dans la cuisine. Léo étale la pâte avec un rouleau de pâtisserie. Son père prépare les pommes. Sur la gazinière, de la fumée s'échappe de la bouilloire. Et ce soir-là, ils déballèrent la stéréo. Dansèrent et tapèrent des pieds. Et ils chantèrent jusqu'à l'heure d'aller se coucher. Léo avait eu raison. La maison bleue serait à eux pour toujours. Et chaque jour qui passait, la nouvelle maison devenait un peu plus la leur, elle aussi. Une audiodescription écrite par Dune Cherville, avec la voix de François Créton. Création sonore, Christophe Touzalin. Pour UNICEF France, dans le cadre de son prix UNICEF de littérature jeunesse 2023. Et pour la Fondation Visio, qui vient en aide aux enfants et adultes déficients visuels.